Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tamam tarif Allalla, Allah zate pakor beca beci cukuriya. Yar baade añárar báiyain bóinain, zin niki Bangladecor rifujir kemfottún Bormar rifujir kemfot vizit goijjó, onora sual juwab goijjó, onorar beca beci cukuriya. Onorare Allah taalaye sóhi salamat hefzo amanot rakók, sehetor maze, hayator maze borkot nosib formok. Onora sual goijjó de inore fúniyare beca beci kúci laiggé. Zeén goijjó héen, ek family onora doti tái faro fán, duwa yó goijjúm, onora kúci gorí buli ummid gorír. Ar ze báiyainún héçe zaibolla list diyé 1000ttún 1500 foijjonto, honó uggwá bái de asé Bormar plan mozin no zaibolla buli onora yíanore nosiyot gorí buli ummid gorír. Kiyá Bormar plan zodi success óite gile añárar future plan furafuri fail ói zaibo, hoddé onora añárattún buza foribo. Yíanor maze first e zimmadari bone de, main actor óila de onora añárar ustad ókkol asó, fuañijja ókkol asó, ar cárit ókkol asó, new generation or de asé, intellectuals báiyain ókkol asó, onorar zimmadari, first priority de asé onorar. Añára zeddúr fari eddúr báittún onorar motivate gorír, encourage gorír. Te yián óilde añárar ziyán mehénnot asé híyan eriya. Te aijja onorar samne aiyonor moksod óilde ki, onora héçe sual juwab goijjó de héçe diyan hotá uçí aiccé. Foila ekkán NVC, National Verification Card, onorare dibo. Yar bade zaiyare 1982 citizenship law mozin investigate goriyare card ziyán diya foribo yián dibo. Mani nengenta, QA nengenta, naturalized citizen ar de associate citizen in dibo hoddé. Ei ciz inore onorar samne kessú clear goribolla aiccí. Beci issá hás gorí international community ye NVC hoddé yián ki buzí faijje, 1982 citizenship law hoddé yián international norm or bútore no gole hoddé yiáno buzí faijje. Toh Bangladecor torfóttu zin niki báiyain héçe háttua báiyain giyé, ítara hotá loiyaré buzí no fare hoddé yián héçe buzá giyé. Kiyá NVC, National Verification Card, honókkan ciz, honókkan maincóre dite hámaká verify gora foribo, zasai gora foribo hoddé yián tok ekkán normal issue, híyanore buzí no fare. Híyanore ekkána gorí clear goríbolla buli házir óiyi de, foila sátot. National Verification Card, yiánore añára genocide card buli hoiyére añára mani loi, yiánore acknowledge goijjí. Kiyá hoilé, National Verification Card yián dibar cót diyan héçe main fact asé. Ekkán compulsory ar ekkán de asé restriction. Honnán compulsory yián hoilé, añárare verification card yián dibolla, tara verify goríbar cót baf, dada, Bangladecóttu aibar cót hom boli aiccé hoddé yiánore ítara compulsory yián lekába. Tuñí aññí no aiyí, añár baf dada, dada eçé moijjé hoilé híyan tara accept no goríbo, tara híyan leká faibo, otóba Tumburuttú ki añçi aiccó né, naki Nappurattu no loi faraiyó, naki Háiyong Hálirentu no loi faraiyó, hoddé yiánore tara eçé mention gorába. Yián óilde compulsory. Restriction óilde tuñí honóttot yiánor mazé zaiyaré aññí Rohingya hoiyaré tuáñre, tuñí aré yián ki gorá no faribá, accept gorá no faribá. Ze tarikor mazé tuáñre Banglattú faraiyó hoibar fúañti fúañti tuñí Bangali hoddé yián proof gorí félai tará. Bangali hoddé íba Rohingya ói no fare. Yián compulsory. Hétolla buli National Verification Card yián añára shortcut or mazé yián ekkán genocide card hoiyaré de asé añára nizore nize acknowledge goijjí, atke ami ki goijjí. NVC yián genocide card kiyólla hoilé, zenani genocide uggwá koumor uore apply gore, genocide ó 10 stages asé héçe. Héntu tinnó stages loiyaré card yián related. Foila nombor classification. Koum uggwá loi uggwá loi forok gorí felon. Añáráre zettór mazé card yián dóra dibo, NVC dóra dibo, oinno koum zin asé, Bormar decitta koum zin asé, ítara dóribo de citizenship card. Tóile card híyan loi, híyan loi zettór bec kom ói giyé goi, añáráre tara classify gorí felaiyé, forok gorí felaiyé. Classify gorí baade second stage ot zaiyaré symbolize gore tara añáráre. Race or uore, religious or uore zaiyaré, culture or uore zaiyaré symbolize gorí, furafuri duwá community r dormiyanor mazé differentiation endilla gore de superior de inferior. Tara óilde ki, de asé decitta, tara superior, añára de asé NVC dóroiya, añára inferior. Tara upper class, añára lower class. Community r uore héndilla distinguish gorí baade third stage ore apply gore dehumanization. Híyanot aiyaré de asé añára genocide or cíkar óiyi de aijja foijjonto. Híba hontú aiccé hoilé, zendilla niki aziya ódode héçe hotá yián uçí aiccé, 1982 citizenship law mozin añáráre de asé decór ziyán diya foré yián dibo hoiyaré, naturalized citizen de associate citizen, nengenda dibo de, i nengenda dibo hoddé hotá yián héntu loti ói aiccé ódode. Ze citizenship law 82, ibáre international de asé accept no gorí, international norm or bútore no gole hoó, ibáre abolish goríbolla sára duniyai de asé Bormare pressure diyé. Aijja híba añárar uore abbar apply gorí, añárare de asé decítta kessú card dibo hoódde, zendilla niki gorba decítta, otóba decítta bonibólla kessú process or uore rakíbo hoódde, sis in ódode tará zubanottú neeli aiccé. Ziyánor zoriya añára honóttot eçe ekkán sustainable solution, añára durable solution loi añára hámica tái faijjum de, zindigi gorí faijjum de, héndilla ekkán rasta añárálla nái. Ze manúiccún zebá ennún refugee hosto far hoiyaré, héçe zaiyaré moriyum boi hoiyaré zaibo, yattú aró bekufi, yattú aró de asé lussani ar kessú ói no fare. Hom az hom refugee camp or mazé onora UN or de asé protection for, UN e de asé onorare aid supply gorer, provide gorer, hána, faní, doctor, treatment beggún for. Mogor óre zaiyaré tuáñra héçe UN or de asé honó support no faiba, tuáñrar honó aterabor honó manúic no faiba, dhakor maincór honó ekkán modot faibolla nái. Moka de Bormar military under e tuáñrattú héçe camp or mazé táa foribó de. Héçe tákiyaré tuáñrar future ore honóttot de asé bright gorí no faribá hoódde yián buzíyaré, entú loti onora ziyán faa forer, ziyán demand gora forer, nize loi faroba, demand gorí request gorí foba, faiyaré zaile betor óibo, ziyán ekkán añárar foila identity asé, añára uggwá Rohingya hoódde yiánore accept goron. Yar bade zaiyaré añára nizor zaga, nizor farat zaiyaré, nizor sommpotti zin héçe félai aiccí, híinore nize fa hoódde yíanore entú tái agree gorí, entú tái fa de yíanore de asé nize baze confirm gorí zai faille toi future zaiyaré kessú na kessú cánti faibo hoódde yíanore dahá zar. Ar no dóri gile añárare Bormaye yó dóde, foila zendilla estemal goijjé, yíaye yó héndilla kessú maincóre estemal gorí fura koumore bácaibálla sar hoódde onora añáttu buzí fariyaré, añárattu mumikká step ore lonnán beci zorurot óiye, híyan onolla buli onorar samne aijja házir óiyi. Añár hotá dule rakí, جزاكم الله تعالى خير، وآخر دعوانا. နောက်ပိုင်းမှာနေပြီးတော့မှ အထိုင်ကျအောင် မြန်မာနိုင်ငံအကတ်တွေပါ လျှောက်ပြီးတော့ တခြားနေရာတွေမှာ ရွှေ့ပြောင်းနေ အဲ့တော့ ပိုပြီးတော့လွတ်လပ်၊ မြန်မာနိုင်ငံကလျှောက်ပြီးတော့ ပိုပြီးတော့လွတ်လပ်သွားပြီ။ ပိုက်ဆံရှိရင် ရန်ကုန်မှာသွားနေတယ်၊ အိမ်ကိုပိုက်ဆံရှိရင် သွားလို့ရပြီ။ အခု မောင်တောကနေလည်း သွားနေကြတယ်။ The same like other region, after they moving here, they can move if they want. So what is their ID, identity? Yes, they will go. Will there be given some papers or something like that? They need to apply for NRC card, citizenship card. If they receive the NRC card, if they want to live in Yangon, first they need to apply for the NVC and then they go step by step according to the rule and regulation. Everything is possible. Sir, embassy ottú mani añára gorba. Añára bair decót añí onora bair bair ói giyé, yián neman. Er decót hono añí nagorikotto ói no faijjum, hono ekkán kessú ói no faijjum, hono dabi dawa ói no faijjum. Ottú embassy ottú mani NVC is the first step of the Añí meheman, e decór meheman gorba. Zaga zominor malik óito farbo na, dukandaror malik óito farbo na, góror malik óito farbo na. ওইটা দিলে তারা, তারা তো হদ্দে ইয়েন ফাইলে তারপরে মানে কিছুদিন পর ওনারা অন্যান্য সুবিধা পাইবে। Sir, ze 35 zatire bekkún dite, ze añára ek zatire dite, tarár osubida hon? Añára odhikar gán, añára nagorikotto gán, añára ID card gán añára faile, añárattu onora Bormar zogói hoó no foribo. Añára nationality card gán faile, añár zobin gán añára faile, añár biça añára faile, añára durot aái zaiyum goi, añárar decót añára aái zaiyum goi. Tarfor añárattu ziyán odhikar asé, ziyán hoibar asé, onumoti fai hísabe hoóidde sar. Añár odhikar gán, añár decór nagorikotto añí no faiyum né sar. Añár nagorikotto añí e decór na héçe dec. Añáttu 50 diwani zobin loi félaiye. Ar uggwá guda loi félaiye de 3.5 dun. Ín loi loi Mogore 10 kani 10 kani bák gori diye. Añára eçe ki hái soliyum? Añára nizor zobin gín loi félaiye de. Añára erimma zulum goijjé, ottacár goijjé. Honó decót asé, ainor mazé, honó kanunot asé, añár zobin loi ar zonore diyé de? Gór buwai diyé de, añára farar mazé honó gór no buwa, añára farar mazé 10-20 gór asé, kiyam boiyot de aistoror mazé 20-25 gór anik asé. Ítarare nizor zobin soito no de. Nizor zaga zobin zaito no de, tuáñra Bangladec diyé de, ítara zaga zobin só. Nizor gín goitto no de. နိုင်ငံသားကတ်ရမယ်၊ ကျွန်တော်တို့မြေ ကျွန်တော်တို့ရမယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာ 54 ကနေ မြေရှိတယ်။ အဲ့ဒါ တိုင်းရင်းသားတွေကို ပေးလိုက်တယ်။ အဲ့မှာ အိမ်ခြေ 20 လောက် ကျန်တယ်။ အဲ့ဒီ 20 လောက် သူတို့လယ်ကို သူတို့ လယ်ထွန်လို့ မရဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနိုင်ငံမှာ မွေးတာ။ ကျွန်တော်တို့က နိုင်ငံသားကတ်ရမယ်၊ အစွန် တန်းတူအခွင့်အရေး ရမယ်လို့ ပြောတာပါ သူ။ နိုင်ငံသားကတ် နိုင်ငံသားကတ် ဥပဒေ ပြန်ဆိုင်တယ်။ တကယ်တော့ NVC 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေအရဆိုရင် သူက ဥပဒေနဲ့အညီ ဆုံးဖြတ်တာ။ ပထမဆုံးက နိုင်ငံသား ဘာမှ ကိုင်ဆောင်ထားတဲ့ မရှိဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က ဟိုကလာရင် NVC ကတ် ထုတ်ပေးမယ်၊ National Verification Certificate နော်။ ပြီးတဲ့အခါကျမှ အဲ့ဒီကတစ်ဆင့်ပေါ့နော်၊ ဥပဒေနဲ့အညီ 1982 ခုနှစ် နိုင်ငံသားဥပဒေ ပုဒ်မ 65 အရ 9A ပြု ဟော ဒါ ဥပဒေနဲ့အညီ ဗဟိုလျှောက်ထားတယ်။ အဲ့လျှောက်ထားတဲ့ အဆုံးအဖြတ်ခံယူတဲ့အတိုင်းပဲ ဗဟိုက ကျတဲ့အတိုင်းပဲ သူက ဟို နိုင်ငံသား နိုင်ငံသား ဟို နိုင်ငံသားပြုခွင့်ရသူဆိုတာ ဒါ ဆုံးဖြတ်ပေးမယ်။ ကျွန်တော် ဆုံးဖြတ်လို့မရဘူး။ ရ ရနော်၊ ရ။ Yián 82 kanun mozin hoilé, yián no táile to NVC gain gora foré, NVC gain gorí nangeda uore kanun mozin nangeda cók gora foré. Cók gorí tara bou fusiti sumre gorí, fru hoilé nangaile, nangaile, in lowa foré. In lowa bade gorí de, endilla gorí, endilla gorí gore, ar decor kanun mozin gorí, kanun ki añára musolman ek zat loi de ne, ar fatti zat loi ek samanno kanun. Babu to hono forok asé ne? Añára beggún ehón añára duc goijjí, babe kulor mazé faina goijjí, babe duiyóre añára bohút dul luwa no foribo né, babe to añára doiya, muhabbot diya no foribo né. Dabi thík asé, kintu itara ze hoito sar, mane itarar sistemor bútore di zawa foribo. Mane NVC card fill up goille, toi tuáñra step by step tuáñrar odhikar faiba. Eilla hoito sar. Sar, NVC ottor mazé óile mane añára óile gorbo, hono odhikar nai. Na, NVC mane National Verification Card. NVC zura general rimai di. Sar, añára cíki diga, añára yián dabi, yián nai, sar, card, apni zati, añára zati, añára Yián tuáñr dabi thík asé, kintu itara yián no mane. Itara hoto ehón tuáñra no manile añára hon hísab gorí ani, añára ere hon hísab santona faiyum, doiya maiya faiyum. Babar hañsé to añára ar hono hestan no faiyum. Ehón óilde añára, ítara óilde boro mar boin, añára óilde cóño mar boin, añára uti no. Hotá ikká aiyé. Kintu hotá óilde tuáñra to Sar, añára maille maro ki, añár ziyán odhikar asé, añár ki no. Itara hoito sar de, tumi zodi processor moddhe aiyó, itara hotá diye de, tuáñra ekhane day by day, tuáñra aste aste firi dibo, tuáñra movement firi gori dibo, tuáñra bebsa banijjo gori dibo, livelihood dibo, aste aste dibo hotá. Añára zobin gín, añára in no lage, añára to kempo no lage. Añára bera maze, añára zaito gín, añára nizor ghor bari táki. Añára tabore kempo táki. Kintu tuáñra to ei formor moddhe zao. Age, añára to eri buzi sar, 93 óiye. Aijja Bangladec tó faraiyé, raittán táke tar hodi bibinno zar zar geramot tar tar bina maze raké dibo. Tuáñrare, ya, tuáñrare beggúnore salam. Baade añí hoóidde añár hotá tuáñra mani lo. Añárattú nizor bira, nizor giya táki. Añára kemor mone no táikkun. Añárare decítta bani luwa foribó. Baade añárare duniyait Mog, Borma, Musolman zendilla gorí soler, añárattú endilla soli firi háa foribó, soli firi fara foribó. Baade añárare Bangladecor modde ki cúndor gorí raikké de, cúkuriya alhamdulillah Bangladecor sorkare. Ya ki, íbare Allah dile made hédayot de aró dok hédayot. Baade tamam duniyair maincóre yó baade ki cúndor gorí tal fal tolara cúndor gorí raikké de, bera di, gór bani di, faiya di, cúndor gorí oro. Ende Bangladecot táki buli nam, zetúno mone hétúno kempottú baire fare, ramnici mone hoó daktarhána zai fare, ei Sitan zai fare, Dhaka zai fare, hono hoó baza sára zai soli firi añára hái fari. Tó añárattú zodi añára edún nijjaton faiyóre, baade yó zodi añárar bira, añárar gór bari, añárattú táki baade añára kempot far buli óile, baade ókkol bab bái ókkol añára kempot mone no táki. Añára héçe Bangladecot táki mari félo. Boro dukkór bicoy. Añárar decor añára nagorik no faiccí na. Nizor bari gura. Añárar abba tara onek maiya lage. Kintu maiya añárar decor ora pet pura dekai de. Kintu añárar nizor zaga, añárar nizor security, añárar ze dabita asé, আমরা এখানে জাগা জমির মালিক হইতে পারছি না, টাকার মালিক হইতে পারছি না, ঠিক মতো আমরা ওরা সবাই হইতে পারে। আপনারা দেশে টাকা তাইলে দেখা যাইলে কোনো সরকারের অনুমতি লাগে স্যার? অনুমতি লাগে স্যার? অনুমতি লাগে না, টাকা তাইলে সব জায়গাতে যাইতে পারি। কিন্তু এ দেশে, আমাদের মায়ানমার দেশে এক ঘর তো আরেক ঘর যাইতে অনুমতি ছাড়া থাকতে পারবেন না। Yián to bout problem, yián. Ji, ji, ji. Cúdu ain aiccé de añárar musolmanor zonno. Añára ek hotá céc, añárar nainsa card, ji, ar nainsa card dite hobe. Sobaire ek soman goriyore, ora zebhabe Regun zaite pare, leháfora goitte pare, amaderke leháfora goitte hobe. Ora ze rasta bai háitte pare, amra háñçibar odhikar nai sar, amader dece. Ora ze rastata háñçit faille, amra e rastata zaite parbo na keno sar? Amar zonno fottí bada bada keça fore sar. বাংলা। ঠিক আছে। ဗမာ ပြောတာပဲ။ ကျွန်တော်တို့မြေ ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်တို့အိမ် ကျွန်တော်တို့ ရမယ်။ တိုင်းရင်းသားနေ ဒီလို ကျွန်တော်တို့ နေရမယ်။ ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းကနေ တိုင်းရင်းသွားရင် ထောက်ခံစာ လိုတယ်။ သူ လည်း လိုပြောတာပါ။ ဝန်မလေး လိုပြောတာ။ ထောက်ခံစာ လိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ သူ့ကို ပြောတာက ကျွန်တော်တို့ ဒါက သွားရင် အဲ့ဒီမှာ အစိုးရက ဘာမှ မလိုဘူး။ ဒီမှာ ကျတော့ တိုင်းရင်းကနေ တိုင်းရင်းသွားရင် ကျွန်တော်တို့ ထောက်ခံစာ လိုတယ် ဘာလို့ ဒါ ဒီ မလိုဘူး။ ကျွန်တော်တို့ မြေ ကျွန်တော်တို့ ကျင် ကျွန်တော်တို့ မြေ ကျွန်တော်တို့ ရွာ။ ကျွန်တော်တို့ ဝန်မ ပြောတာ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ မနေဘူး။ ကိုယ့် အိမ်မှာပဲ ကိုယ် ကိုယ့် ရွာမှာပဲ ကိုယ် အိမ် ဆောက်ပြီးတော့ သွားနေမယ်လို့ ပြောတာပါ။ အခု နိုင်ငံတော်က 2017 ဖြစ်စဉ်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဒါ ကိုယ့် လူမျိုး ပြန် ဟုတ် မဟုတ် စိစစ်ပြီးတော့ လက်ခံတယ်။ လက်ခံတဲ့အပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့က national NVC ကတ်ကို ထုတ်ပေးတယ်။ ထုတ်ပေးတယ်ဆိုတော့ national verification ကတ်ကို အဲ့ဒါလည်း 1980 ဥပဒေနဲ့ ကိုယ်ဆက်သွားမယ်။ အဲ့တော့ စောစောက ကိုယ့်အိမ် ကိုယ် သွားတယ်ဆိုတာ ရပ်ရွာမှာ ဘာမှ မရှိရင် သွားလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ NVC ကတ် ထုတ်ထားခြင်း အားဖြင့် သက်သေခံ ကတ် ဖြစ်နေတယ်။ အခု ဆိုရင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် က ခိုးဝင်လာတာ အများကြီးပဲ။ အဲ့ ကျွန်တော် ဥပဒေနဲ့ အရေးယူပဲ။ ဒါ နိုင်ငံတော် ဟို 13(1) လား ဒီလို ဖြစ် လဝက အဲ့နဲ့ ငြိတယ်။ တကယ်တမ်း ထုတ်ထားခြင်း ခိုးမဝင်နဲ့ သံတမန် လမ်းကြောင်း ကနေ ပြီးတော့ လာပြီး ကျွန်တော် ဒီလို မျိုး လက်ခံတယ် ပေါ့နော်။ အဲ့ မျိုး ဖြစ်တဲ့အတွက် အဲ့လို မျိုး ခွဲတာ ပေါ့။ နောက် ကတ် စစ်လိုက်ရင် ဘာမှ မရှိဘူး။ ဘာမှ မရှိဘူးလို့ ဒါ ဟိုဘက်က လာတယ်လို့ ဖြစ်တယ်။ ဒီလို အဲ့ကြောင့်မို့ NVC ကတ် ကို ကိုင်ခိုင်းတယ်။ ပြီး ဥပဒေနဲ့ အညီ ပဲ ဆင့်ကဲ ဆင့်ကဲ ပြုရတယ်။ ပြုရတယ် ပြီးမှ နိုင်ငံသား ဖြစ်တယ်။ ဒါ အဲ့ အခွင့်အရေးနဲ့ သွားမှာ ပေါ့။ ချက်ချင်း တော့ ဒီလိုတော့ မရဘူး ပေါ့။ ဘာလို့ သူတို့က ဟိုဘက် တိမ်းရှောင် သွားတာ။ အဲ့ဒါ လေး နည်းနည်း ရှင်းပြ။ Tuáñra 2017-or mazé to mamela óiye to giyé goi. Ede to mamela óiye. Mamela óiye to giyé goi to duwara to mane kessú nai. Ende ere NVC loi gori, NVC loi singe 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 uri tui no zano. Singe singe sob gori blue card faiba. Blue card to amar to nine line faiba. Ende tuáñra ekbare beggún ói zaibo. Kanun mozin 2082-or kanun mozin tuáñra beggún gori dibo. না, গড়ি দিলেই তারা কি আচ্ছা, ইয়া মানে থাকিব না বাইরে যাবে? তো, আচ্ছা, আঁরা তোরা নাই। ইন গড়ি দিলে তারপরে কি তখন এটা থাকা পড়বে না? သူက ပြောတာက အဲ့လို နိုင်ငံသား လျှောက်ပြီးတော့ နိုင်ငံသား ရလာရင် ကျွန်တော်တို့က ဒီမှာ နေရမလား၊ သူတို့ ဒီမှာ နေရမလား။ နိုင်ငံသား ကတ်လာရင် ဒီမှာ နေတယ်၊ ကတ်နဲ့ သွားလို့ရတယ်။ အမှ ကျွန်တော် နိုင်ငံသားကတ် ဒီမှာ ပြောင်းနေလို့ရတယ်။ ပြီးရင် ဒီမှာ မနေချင်ဘူး၊ ရန်ကုန် သွားနေလို့ရတယ်။ နိုင်ငံသား ကတ် ရတယ်။ 如果说他之后拿到身份证，他不想进来这，他就想去仰光，也可以去。 ဥပဒေနဲ့အညီ မြန်မာနိုင်ငံ၏ မည်သည့်နေရာဒေသ တွင်မဆို ပြောင်းရွှေ့နေထိုင်ခွင့် ရှိတယ်။ Tara dase NVC kain gori bade zeto card faibo, blue card, nine card faibo. Ar decor uore kanun mozin ziyón mone hoó zere tui tái fariba. Rengu hoile tái fariba, ziyón mone hoó tái fariba. Yoma tái ere, card un nele ere, tuáñra go, tuáñr giya tumi faiba, mozin. Iyan tuáñrare ziyan buzaito sar, añí iyan agó hár fai, itara agó añárar hoiye iyan. Itara hoite, mane, itarar processing এর ভিতর দিয়ে যাওয়া পড়বে tuáñrare. আচ্ছা, ঠিক আছে, স্যার। এখন tuáñrar একখান জিনিস ইন ঠিক, অন্য জাতি গোষ্ঠী itara fa, tuáñra no for, iyan তো একখান deprivation অইয়ে, আগেরত্তুন অইয়ে। এখন iyan যদি বৈধ হবে, তাহলে সমাধান যদি ন হয়, তাহলে তো কোনো লাভ নাই। বাংলাদেশের মধ্যে তেঁই হইলদে ঢাকা যাইতে পারে, ঢাকা তো আঁরার তো অনুমতি লাগে, camp in charge অনুমতি লাগে, চলে যাবে। যদি কোনো মেডিকেল চিকিৎসা সিটাঙত ন হয়, কক্সবাজারত ন হয়, তাহলে ঢাকা যাওয়া পড়ে। তো একখান চিঠি দিতে হবে, আঁরার তো একখান অনুমতি দেওয়া পড়ে, অনুমতি ছাড়া তো যাই ন পারে, ফ্রি মুভমেন্ট করি ন পারে। বাংলাদেশের মধ্যে, হ্যাঁ, বাংলাদেশের মধ্যেও ঝামেলা আছে। ওনারা বাংলাদেশকে স্বীকার করে না। আমরা তো বাংলাদেশের নাগরিক না। নাগরিক না। আমরা তো ওনারা বাংলাদেশের মেহমান। মেহমান। এখন মেহমান হিসেবে তোমার আর 5 বছর, 5.5 বছর হয়ে গিয়ে। বাংলাদেশ সরকারর সাথে তোমার একখান প্রসেস শুরু হোক, ইতারার লগে আঁরা ইতার লগে বিভিন্ন জায়গায় বই কথাবার্তা হয়, এই যে আঁরা রেডিয়ার সিটুয়ের অফিসার, এনে রেগুলার ইতার লগে কথাবার্তা হয়। কথাবার্তা হই, তারা ইতার সাথে NVC ছাড়া তারা আচ্ছা, আর NVC ভিতর দিয়ে যাওয়া। NVC দিলে যেন ফাইনালি এটা হওয়া যে তোমারা দিকে কি করতে। আচ্ছা স্যার, আঁরা না আবার 2017 সালত গিয়ে গই। এরা আছে তো, আঁরা জাতি ভাই এমনি। আচ্ছা, আমার আদিকে মাঝিয়া 2012 সালর মাঝে আড়াআড়ি করে IDP, IDP র মধ্যে। ক্যাম্পর মাঝে রাখি দিয়ে, তারারে দিয়রে একখানা দেখাইতে হনার সারা ওয়ার্ল্ডর মাঝে। আরো একখানা আছে, ইতারা বিড়া হওয়া, ইতারারে request, please request. အခု ကံဖုံးခေါင်မှာ ဒီလိုမျိုး လုပ်ပြီး မေးမြန်းလို့ရတယ်။ အခုက ဒီမှာ မတ်တပ်ရပ် ရပ်နေရတယ်နော်။ Planning for the, when we arrive to the Lapo conference, there will be more discussion. More discussion. This is the right time. আপাতত এই পর্যন্ত থাকুন নি। Yes, we have the time. Valid question, iyan uttor dewa foribo. Kintu añár decólla añáttu, Bormalla añáttu.